Нумай пулмасть ҫӗнӗрен ӗҫлеме пуҫланӑ Чӑваш кино студийӗ пӗрремӗш илемлӗ фильм ӳкерсе пӗтернӗ. Пысӑк пӗлтерӗшлӗ ӗҫе Екатерина Митешина ертсе пыракан Мускаври пултарулӑх ушкӑнӗ тӑрӑшнипе тунӑ. Илемлӗ документлӑ фильм «Хӗрлӗ тинӗсре» ятлӑ. Унӑн сценарине Сергей Щербаков историк ҫырнӑ. Ӗҫ-пуҫ пӗр ӗмӗр каяллахи пурнӑҫа сӑнлать. 1918 ҫул, Хусан хули, чӑваш автономине йӗркеличченхи йывӑр тапхӑр. Мӗн хӑтланатӑр эсир? Пирӗн юратнӑ ҫыннӑмӑрсем! Картинӑна, паллах, чӑвашра ӳкернӗ. Актерсем те чӑвашсемех. Илемлӗ эффектсене Ленфильм студире тата Мускавра тунӑ. Автор хӑйӗнчен нимӗн те хушман. Пирӗн халӑхӑн шӑпине татса панӑ чухнехи тавлашуллӑ, пӗр-пӗрне вӗлернӗ пулӑмсене пӗтӗмпех истори докуменчӗсем тӑрӑх ӳкернӗ. 45 минутлӑ фильма хатӗрлеме патшалӑх 2 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Пултарулӑх ӗҫӗнче ҫӗр ытла ҫын виҫӗ уйӑх тӑрӑшнӑ. Чехсем маттур. Паян Самар хулинче, ыран ак Хусан хулинче йӗрке тӑвӗҫ. Ҫӗршыва Красновсенчен тасатчӑр. Малалла эпир ӗҫлӗпӗр. Хӗрлӗ тинӗсре документлӑ фильма малтанах Чӑваш кино студийӗн картишӗпе унти ҫӗнӗ павильонра, унтан истори музейӗпе Чӑваш академи драма театрӗнче ӳкернӗ. Картинӑра тӑван халӑх чунӗ туйӑнать. Инкек утпа чупать, телей ҫурран утать. Чӑваш кино студийӗн ҫӗнӗ ӗмӗрте ӳкернӗ пӗрремӗш илемлӗ фильмӗ ӑнӑҫлӑ пулнӑ. Вӑл халӑх кӑмӑлне каясса шанаҫҫӗ авторсем. Малашне вара ҫакӑн евӗр киносем тата та ӳкерме палӑртнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин.